Mase eme nya. Xezra kataka. Ebe na shi ɖe wɔ tetegbe. Ega menɔ kali nu o. Ega etsɔ ƒe ɖe wɔ tetegbe. Tɔgbi ƒo nu. Ƒo nu. Ƒo nu. Míaƒe dukplɔla ŋutitɔ ƒe kpeɖeŋutitɔ, Aƒetɔ Ɖɔkta Mahamudu Bawumia. Míaƒe fiawo dzi fia fiagãwo, Otumfuo Osei Tutu Evelia. Míaƒe fiagã, Kewo ƒe fiagã, Tɔgbui Tagi Tsuru Evelia Gamanche. Ewɔ ƒe fiagã Tɔgbui Dasibre Akomoa Akuamoa Ajapong Tsɔkɔwu. Miawoe zɔ dukɔfuɔ me dziɖuɖu teƒenɔlawo le Ghana eyi ke yevuwo yɔ be diplomatic corps. Tɔgbuiwo, mamawo, dumegãwo kple aŋlɔ dumeviwo katã meva medo wezɔ na mi. Me wezɔ do na mía ke. Mía wezɔ. Enye dzidzɔ menya gblɔ ɖe nam be míva kpe ta ɖe afi ya gbã be míaɖu kpotsotso ƒe azã ŋkeke blaade ƒe blaadelia. Nyateƒe matrɔmatrɔ wònye be mía tɔgbuiwo va anyigba ya dzi. Ya te lé wovea ŋkuɖodzinu wònye na mí. Numate míaze nu ɖo. Míaze nu fia, fia míekpɔ ƒe blaade. Gake nu ŋutɔ kee ya tɔ ɖo va ɖe eƒe dzi. Nyatse tɔ ŋkume ŋkpɔ be le la anye president alo dziɖuɖu. Evelia anye ame tɔxɛ veviwo va zã ya me. Etɔ̃lia aku ɖe aŋlɔvi wɔnuteƒe yiwo le gbedzi le aƒe kple gbedzi siaa ŋuti. Be luʋɔ le fũ tsɔ wu ya o. Be míaƒe dukplɔla ƒoɖodzitɔ ele mía kplɔm pɛpɛpɛ. Gake dzɔgbevɔ̃e aɖe va dzɔ ɖe xexeame katã dzi abe ke mia ŋutɔ mienyae ene. Dɔ baɖabaɖa va afi ya wowɔ kɔbi ene ŋuti alo kɔbi wuiasiekɛa, enu ekple nu xexeame katã ŋuti. Le Ghana medo go le eme o. Gake dzɔgbe nyuitɔe lea, lé wògblẽ nu dukɔ kpɔtɔewo ŋutia, megblẽ nu mía ŋuti nenema o. Nua mewɔe be wògbezã míeɖuna ƒe eve yiwo katã va yia, míegaɖui kpɔ o. Gake egbea, Mawu sɔgbɔ li zã ŋutɔ, ewɔe be míesɔ le afia gbã be míava ɖu gbezã la. Ɛ̃, wòte nye be Russiatɔwo kple Ukrainetɔwo wowɔ aʋa ɖe wo nɔewo ŋuti. Nu yiwo katã míekpɔna tso dukɔ mawo mea, etɔ alo aʋa wɔm. Egava gbe nu aɖe dzi awu tsã. Eva gbe be míaƒe fiaɖuƒe le si dzaa va ge. Eva wɔ va fiaɖuƒe Ghana. Mewɔ gblɔm be aʋa Russiatɔwo kple Ukrainetɔwo wɔwɔ ma egblẽ le xexeame katã ŋuti, gbegblẽ le míawo hã mía ŋuti. Elabe nuyiwo katã míekpɔna tsoa wo gbɔa, mele vavam o. Dɔléle va eva, mewu nu o, aʋa dzɔ ɖe eme. Eva wɔe be gaɖuɖu si dzia, eva ge. Mekpɔ be gobi aɖeke megale eŋuti na mí fifia o. Nu mae wɔe be agba sesẽm na mí le egbea. Gake dzideƒo le mía si be Mawu sɔgbɔɖisatɔ awɔ ge na mí agba nagatrɔ ɖe nɔƒe pɛpɛpɛ ŋutɔ. Enu vevitɔ ɖeka medze va tɔ dzie nye be, ame aɖe le mía dome, fiagãgãwo dzi. Woyɔna be Otumfoɔ Osei Tutu. Otumfoɔ Osei Tutu the second, Asantehene. Aa eyi na egbea be míakpɔ be ebe yegbɔna be wògbe zã metsɔ la kpae. Ɖeka ye míekpɔe le region kpɔ. Ɖeka fi ka zaka fi ke wòva wòde kpɔ. Ɖe meva go o. Gake ɖe, nukunutɔea, mia ŋutɔ miekpɔe kpa ɖe, mele bɔbɔe o. Asante hɛn ɖe le mía dome va. Asante hɛn ɖe va me. Ŋta kpe ɖe ta. Gake ɖea, anya ɖe li va gblɔ. Vava ya wòva ɖea, meɖeko va ɖo, nane tae wòva ɖo. Nu yi ta wòva ɖoa, nyemadi be magblɔe fũu o. Kadodoe le aŋlɔwo kple asiatiawo ƒe ɖaƒowo dome. Enu vɔ va do dzi na mí. Kingdom alo dziɖuɖu woame etɔ̃ koe nɔ Ghana titina. Aŋlɔ, Aŋlɔ Kingdom, Dzagbɔ Kingdom kple Ashanti Kingdom. Ama nyemegblɔ go o. Ne dogodoe ŋutɔ nu nɛ ne miase. Fifia, wò dze nye be aŋlɔ, aŋlɔ, míaŋlɔtɔwoa, Mawu ɖo yra mí ŋutɔ. Vevitɔ le agbalẽnyawo me. Míede sukua de ŋgɔ ye míele teƒe gãwo. Le kpɔɖeŋu me, lɔyawo, ɖɔktawo, polisimegãwo, sodzamegãwo, dukplɔlawo, fi sia fi sia fi kɔ aŋlɔwo le eme. Míawoe woyɔna. Gake nu yi gblɔm melee nye be, Aŋlɔvi wɔ nuteƒe yiwo katã nye dada na mí ɖe, nuka tututu kpɔm míele tso wo gbɔa? Nuka wɔm wole be míade nyigba? Medo ŋu le wo gbɔ. Wo ne wotrɔ wɔ ɖe aƒe. Kɔklɔ xɔ ɖe, mekpa ŋu ɖe me. Kɔklɔ xɔ ɖea, mekpa ɖe me. Aŋlɔvi wɔ nuteƒe yiwo wole teƒe gãgãgãwo. Wo katakata no trɔ be ŋsɔ va vɛ. Míatsɔ sia nɔ dukɔ dzi be ɖekawɔwɔ, nɔviwɔwɔ, ŋgɔgbe yiyi natsɔ kpe ɖe mía ŋu. Aƒe na. Hey, what's up? Leke nye domia, mía katã mí mɔ kpɔ ŋkɔ míenya. You don't know Stonebwoy, Everlove TV. Mialé ŋku ɖe ŋu ye. Alright.